¿qué estás haciendo ahí en la lavadora? ¿Está temblando? ¿Ah? No, eso no. ¿Está temblando la lavadora? Eso sí no. ¡Ay, loca! ¡Ay! ¿Qué te pasa? ¿Te estás lavando ahí con la lavadora? Está dando un masaje. ¿Te estás dando un masaje ahí mientras exprimes? Sí. Diga papá. Papá, mírame lo que hago. Sofi,